Gliwicka Arena, Gliwickie Dni Fantastyki, taka impreza. Tu proszę ekipa redaktorów. Górny Śląsk, który dzisiaj mamy? 15 październik 2022. Pierwszy raz się odbywa taka impreza i zobaczymy, co to warte. Gliwice, the future is here. Przyszłość jest tu. No tu proszę, już są pierwsze przebłyski cosplaya. Tu jakieś Gwiezdne Wojny, tu jakieś puby z uszami. Kamil, co ty będziesz cosplayował, Kamil? Ja siebie. Siebie? Człowieka z Sosnowca. Aha, bardzo ładny cosplay. Dziękuję. Tutaj kuje kowol, można sobie coś wykuć, a tu można sobie siąść za kierownicą auta za jedyne 10 zł. Pokaż coś, to kupił. Liski Ojojanie. No, to wygląda fajnie. No dobra. Na pana to trzeba mieć wygląd i pieniądze. Jakie ty media reprezentujesz, Kamil, tutaj? Media narodowe? Tak. A, dobrze. Proszę Państwa, tu powtórka z PGA i z Prykona. Podkładki duże, chińskie baby, gry komputerowe. Poduszka z babą chińską 160 zł. Może sobie w końcu kupię. Tutaj cosplaye, o taką piżamę ma Patrycja. Jaki fajny ten... Kaczki, konie Żółwik. i żółwiki. Kaczka do kąpania się. Ciekawe, czy jakby się wrzuciło do wanny, to by tak pływała. Kamil, krauza miodu, 50 zł. No, normalnie. O, nie, to ja bym takie wziął, żebym miał motywację. No wiadomo, hopa, hop i hop, normalna rodzina. Płaszczka, W całości mojego auta. Krysia, świątynia zaginionego Grejpfruta. Zajrzeć, śmiało. Brzmi dobrze, Kamil, poka. Ten jest kolorowy bez tekstu, ten jest czarno-biały z tekstu. O, jakie ładne. Dwie pojedyncze przygody. Można jeszcze oddzielnie, ale ja polecam w duecie, bo jest taniej, już naklejkę dorzucę. Nic mi nie przywozisz, nawet chips. No, jest gęsto, nie ma tutaj za dużo miejsca. Atmosfera jest gorąca, jak się to mówi. Ogony, uszy i zwierzęce czapki. Kozioł, dzik, poduszka z babami, rogi. Coś dla, prawda, znowu wędkarza spełnionego i niespełnionego. Sum tak zwany olimpijczyk. Karp, rekin, szczupaka nie ma. Nie, to jest okoń. Świece, czaszki, książki, szczurze harce. Kubek z chińską babą. Zeszyt z chińską babą. I Mystery Box 170, wartość 220. O, opłaca się. No właśnie, o. Bardzo fajne. O, a tu jest mała poduszka, jak kogoś nie stać na wielką poduszkę z babą. Mini poduszka. Kości do gry. A może sobie kupię kostkę, akurat potrzebowałem ostatnio. O! No to jest dobry medalion. Bardzo ładny, Kamil. Akurat dla ciebie taka. Kamil w swoim żywiole zobaczył figurkę i oszalał. Macie może 300 zł pożyczyć? Przypadkiem nie mam tyle. Portmaneje, no ale to trzeba mieć pieniądze, żeby się kupić portmanej. Coś do niego wrazić. No, proszę Państwa, i tak to ogólnie wygląda. No, coś już czuję. Coś sam wonio. Strefa gastro. Hala druga. Retro gry. Jakiś najnowszy Windows. O! Jakie fajne. No, a tutaj, proszę Państwa, można sobie pograć w Chińczyka albo inną planszóweczkę. Pojawia się banda pracowników. Chłop czyta komiks. No i tyle w zasadzie. No nie jest to jakieś wielkie, nie jest to Pyrkon, ale fajne. W ogóle w Bytomiu też jest festiwal fantastyki, taki mały bebok. Muszę go kiedyś nawiedzić. Słuchajcie, nie wytrzymałem. Kupiłem 2 medaliony januszowe. Cech, szkoła, nosacza. Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było. Dawid, no podsumuj coś. Jak macie pieniądze i macie dzieci albo babę, nie wchodzić. Pati, potwierdzisz? I oto były Gliwickie Dni Fantastyki. Idziemy na piwo.